Pituffimmut suliariumannittussarsiuussinermi nunatta piumasaqaatissatut siunnersuutaat saneqqutiinnarlugit danskit piumasaqaatinik allanik siunnersuuteqarsimapput. Danskillu siunnersuutaat nunatsinnit piffissami sivikitsuinnarmi akuerineqarsimallutik. Suliariumannittussarsiuussinermi nunatta piumasaqaataat saneqqutiinnarlugit danskit allarluinnarnik piumasaqaateqarsimapput. 2013-imi novembarimi ullut 14-it pisumi pingaaruteqarluinnarput. Namminersorlutik Oqartussani nunanut allanut pisortaqarfimmiit suliariumannittussarsiuussinissamut piumasaqaatit Københavnimi nunatta sinniisoqarfianut Malikkut novembarip 15-ianni nassiunneqarput. Novembarip 18-ianni piumasaqaatit allarluinnaat danskit nunanut allanut ministeriaqarfianit Namminersorlutik Oqartussanut Malikkut nassiunneqarput. Ajoraluartumik takutippaa nunatta Danmarkillu akornanni ataqatigiissaarineq ajorluinnarsimasoq. Tamakkualu soorunami oqartoqarsinnaavoq kanngunaannarpoq nunatsinnut. Taamaammallu suliassaqarpugut suli qulakkeerinnittariaqarpugut siunissami. Danskit piumasaqaataat aamma USA-mit ilalerneqartut Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermi nunanit allaninngaanneersut aamma neqeroorsinnaalernerannik isumaqarpoq. Siunnersuutilli taakku Danmarkip EU-llu sillimaniarnermi soqutigisaat malillugit suliaapput. Taamaammallu danskit nunanut allanut ministeriaqarfianni suleriaaseq aamma uani pinngitsoorani misissoqqinneqartariaqarpoq oqaaseqarfigineqartariaqarlunilu. Novembarip 29-ani nunanut allanut pisortaqarfimmit Københavnimi nunatta sinniisoqarfianut sianertoqarpoq. Danskit piumasaqaataat nunatta akuerai. Kukkuneq, annertuneq nunatsinniippoq ajoraluartumik. Allannguutit taakkua iluamik misissorneqarsimanngillat, politikkikkullu qulakkeeqqaarneqarsimanngilaq ilumut allannguutit taama ittut akuersaarneqassanersut. Danskit nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen Pituffimmut tunngatillugu KNR-imiit oqaaseqartinniarsimagaluarparput. Taassumali Pituffik pillugu pisimasoq oqaaseqarfigiumanagu nalunaarpoq. Aleqa Hammond nassuiaat malillugu Naalakkersuisut siulittaasuattut pisumi nunatsinni politikkikkut akisussaaffimmik tamakkiisumik tigumisuuvoq. Pingaartumik Pituffik pillugu suliap aallartinnerani suliffeqarfiit arlallit suliariumannittussarsiuussinermi neqeroorsinnaanerannut ilimasaarisoqarmat qisuariarsimanngilaq. Naalakkersuisut pineqartunik pingaartitsilluta ingerlassuugut. Aleqa Hammond Naalakkersuisunut siulittaasunngунngitsorli suliffeqarfiit arlallit Pituffimmut kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornissamut soqutiginninnerat ilimasaarutigineqartareersimavoq. Greenland Contractorsip kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaaneqaratarsinnaanissaa pillugu aggustimi 2013-imi saaffiginnissutigaa. Uani nalunaarusiami erseqqivissumik takusinnaavarput taamani Naalakkersuisunut siulittaasuusimasup piumasaqaatit allanngortiterneqarnissaannik ilisimatinneqarsimasoq. Taamaakkaluartorlu politikkikkut suliaq suliarisiumasimanngilara. Ilimasaarisoqareeraluartorli suliassaq politikkikkut Aleqa Hammondip suliassarinnginnerarpaa. Taamatullu atorfilittanut ingerlateqqillugu. Atorfilittaminut tamakkiisumik tunniussimavaa. Tamannalu isumaqarpunga akisussaaffimmik tigusinngitsoornerusoq kukkunerusorlu annertooq. Aleqa Hammondip isornartorsiorneqarnini oqaaseqarfigiumanagu taamaattoq nassuiaammi inerniliussat tusaatissatut tigullugit aaqqissuisoqarfimmut nalunaaruteqarpoq. Pituffimmullu suliariumannittussarsiuussinermut atatillugu nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen allannguutinut akuersisuummat pisumi matumani akisussaanerpaatut inissisimavoq. Piumasaqaatimmi nutaat Pituffimmut suliariumannittussarsiuussinermut tunngasut akuerisimagai nassuiaammi KNR-ip allagaatinut takunnissinnaanermut qinnuteqaammi pissarsiarisamani taama erserpoq. Suliami akisussaanerpaavoq nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen. Kai Holst Andersenip kukkusimanera matumani qitiuvoq. Taassumami suliarimannittussarsiuussinermut tunngatillugu danskinit piumasaqaatigineqartut nutaat akueriinnarsimammagit. Suliaq aallarteqqaammat suliarimannittussarsiuussinermut atatillugu nunatta siunnersuutigisai tunniunneqareersullu ullut pingasuinnaat qaangiuttut nunanut allanut ministeriaqarfiup piumasaqaatitit nutaat tupaallannartullit nunatsinnut utertippai. The base is spread over more than 200 Danskit piumasaqareernerisa kinguneraa Exelis Servicep suliarimannittussarsiuussinermut atatillugu neqeroorsinnaalernera ammaanneqarmat. Tamannalu nunanut allanut pisortaqarfimmit atorfilittanit arajutserujussuarneqarpoq. Naalluallakkatigut suliat ingerlasimagaluartut danskit allannguutissatut siunnersuutaat Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqartut nunanut allanut pisortaqarfimmit oqaasiinnartigut, tassa oqarasuaatikkut novembarip naanerani akueriinnarneqarsimapput. Tassa 2013-imi novembarip 15-ianiit 27-iata tungaanut atorfillit akunnerminni oqaasiinnartigut ataatsimiittarsimammata allakkatigut uppernarsaatissaqartoqanngitsoq nassuiaammi aamma atuarneqarsinnaavoq. We were allowed into the radar itself. Tassa suliarimannittussarsiuussinermut piumasaqaatit allannguutaa pillugit Kai Holst Andersen naalakkersuisunik ilisimatitsisimanngilaq suliamullu piginnaatinneqarani siuttuunermigut inatsisitigut kukkussuteqarsimasoq nassuiaammi aamma erserpoq. Nassuiaalli annerusumik suli oqaaseqarfigiumaneqanngilaq. Kukkussutsit suut kukkussutigineqarsimassasut aammalu qanoq kukkusoqarsimanera, taamaasillugulu inassutigineqartut aallaavigalugit naalakkersuisuniit nassuiaat tusaatissatut tiguarput. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen suliamut tunngatillugu nipangiussusussaatitaaninni pissutigalugu nassuiaammi inerniliussaq pillugu oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Nassuiaallu tusaatissatut tigullugu KNR-imut oqarluni. Nassuiaat tamakkiisoq nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaavoq.